Iesu mo oi maau, manuia lo whafonga. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. There's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. Lea sea sona mutailo famani. Lea sea sona mutailo angalelei. Lea sea sona mutailo alafatunoa. Iesu imeuma o te whaafetai. Iesu imeuma o te whaafetai. Lea sea sona mutai lo whaamaoni. Lea sea sona mutai lo angalelei. Lea sea sona mutai lo alofatu noa. Iesu imeuma o te whaafetai. Iesu imeuma o te whaafetai. Iesu imeuma o te whaafetai. Lea tua e, lea
Atua se Italia Maiola'u olenga auaunaga se tangata ngasalamaleanga ihouluma le Atua se Italia Maiola'u olenga auaunaga se tangata ngasalamaleanga ihouluma ua owi loa una oele fa'aola e mapuai o puapuanga mafaingata o lenei olanga le Atua o tangi atu lo lenei o te fia atu fia auaunaga o lo'u nei ola ma lo'u nei leo mohou vi'inga le Atua o tangi atu lo lenei o te fia avatu fia fa'aunaga o lo'u nei ola ma lo'u nei leo mohou vi'inga ua owi loa una oele fa'aola e mapuai o puapuanga mafaingata o lenei olanga ua owi loa una oele fa'aola e mapuai o puapuanga mafaingata o lenei olanga o puapuanga mafaingata o lenei olanga o puapuanga mafaingata o lenei olanga Pei o se tino e palapala le anga le fili e faso e sa
tau mawhai lava e whaaleanga ina leo langa nei ma le petia ina e le whaavai vai ai lo tino e tau aveina le sua wha o keriso o au penga whaamalo si au o lona I ungai o le whaavavau se o le anganga ua whetalai mai se uso auauna ua whawai vai umaulau pelu mai tulai mai o Iesu leo a fio mai leanga salama le malapanga Iesu amali e tele I le tau mawha Malau la vale le wha mauni o loui unga lava o se oli lo so e tula I mai o Iesu le ua fio mai ua o Tali tonu o lau tau tinonga Talia Iesu mo se sa o lotonga se o le anganga ua whetalai mai se uso auauna ua whawai vai umaulau pelu mai tulai mai o Iesu leo a fio mai se o le anganga ua whetalai mai se uso auauna ua whawai vai umaulau pelu mai tulai mai o Iesu leo a fio mai umaulau pelu mai tulai mai o Iesu leo a fio mai o Iesu leo a fio mai Ono Iesu Amen.
O loo tō soifua ma tātou ola pēa i le alofa le mwhamatalaina o le tua. O au ma whana ma au la vea o le tua ma fuai le nei whailo inga ma le whaapsanga inga. O te avatu ai le whaamalo ma le soifua maua le paia o le kalesia. Mai ona maunga tele se paia maunga iti. Tai nane le malu ta we e mai o Samoa. O lo i le whale o le tua. Ia tai nane fo i le tapo inga mau I lunga upengas Tofaeono. God is good. And all the time. Baba ai atu lo ia nisi o tina mātutua e o fo I tama. Ia e fi o iai. Au te tāwhi peo ni iai le masani o le Avanoa lenei e whiofo fwa I le alofo le tua. Let us all go and share the love of God and tell all that God loves you. Yeah, and so do I. And all the time. Lenei le tua. Jamie Uma. God is awesome. Let's tell everybody. Le tapo inga le swafo le tua tama. Le tua le alo. Ma le tua le angang pa ia. O lenei a whai. O iake riso se tasi. O tangata fau ia. O mawai le o la tuai whaauta wa o mai le o la fau. O lenei Isaia ke riso le tua, o wha le leia e ia le larolangi I a te ia, o le ta ua lato angasala ia I lato, ai wo ia tu ina mai le lenga. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old one has gone. The new is here. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. He reconciled the world through Christ. Let us all pray. We continue to seek newness in this challenging world we abide in. As clearly stated, that newness can only be found in you, our God, through Christ. We come before your redemptive power to glorify you in all that we do. Bless us with the newness you provide so we can be more like you. In Jesus we pray. Mātou sa ilia peo mea fau I lenei la lonangi. Talitonu le anganga o lo oto I la wafio le fau o lo sa ilia. Anganga pa ia e. Pule fa soa I au mea lofa.
Ia lau tongia lau whanau I le fau o lau fio. Ta iala I o mātou wola. E langona I pēa le mātou ngō fio le wha moe moe. Ia whātou mulia le nei sauninga I ovi inga. Ono Iesu ke viso o te talo atu ai nei. Amene ma amene. Aofa'i pese sauni mai se viinga mo le tua. 5 le pese. O le ata I taina I tatou le tatou aofa'i pese. Whamaitala le pese e o mai uma tunu e ifo ia te ia. Le awa mani mingao ta wai tu lai whaalo alo, ia le tapo inga, I le atua. O lewa, whawhane le mota pa ia, le afi o mai ma le tala mai au, ia le pa ia le kālesia. Tupu mai o le atunu, a o Samoa ua whafonga le nei tai au,
Ma lol se fua tae au manuia. Good morning, church. Good morning, church. Ia, it's il matango fio le tua. Mawale, ne Avanoa taua. Ia, tatou si taulanga i le tua. Ilo na alofa mno na ngalei. Ma lo longa le pongsa usola. Ia, lenei u tatou vaia le ngalei o le tua. Wa, maotale. Falitua le tamama lo sa whātau tolia. Ia, le lava le malos. Ia, le neua. O le whale o le tua, tātou whaita po inga whātas. O le maotale, tina matua, e whāsino le chaplain ma le whalitua, ia saumale atu. Ia nisio le kālesia, ta māma tina matua sa tātou vala. Ia via le tua le nei tai au fau. Whātalofa le anga leo le tua, sunga le teitai, ia le malu le kālesia, ta māma tina matua. Ia lau whainga luenga. Anga leo le tua le nei tai au, whaatalofa, swafa manu malo su kiriso. So tai ma le fionga te Tofaeono, sunga tia konto ina, ma moli mai lo whaanga le tatou nu. Ia an whaina, te leo le Isaia ngai Alaska, ia alo manuia te mamtua, ma le whatua, moli mai lo whaanga i le kālesia. Ale fionga le tia kono, mamtua fo ia Pulega. Maua so te inga le nei tai au, le awai mai le sauninga o na tulanga le tino, ia alo malosi. Moli mai lo whaanga i le kālesia. Ta māma tina mātua nisi sa whāta o tolia le mōta ngasi. Le fionga le tia kono ia solia, ia lewa mōta o le tua le nei tai au, vi e langa leo le tua. O le fionga le tia kono ia tai au mua, se tasi o nalo. No whautau tolia i whanmai, lo manuia le whailele, ia le pepe, ia o i tonga whitinga limta mai tai fo mai lafo i le atua, se tasi o alo le kālesia whasino tia kono, ia o alo foi le sunga li tau ina mal whitua. Leile tua le nei aso, ni isi o awhea tau ainga, o na mlanga malima leoti, ia pule to tasi le tua, lo tu suifua mna tato ola, via le nei tai au mle alo atu sauninga via foi fa fonga Samoa swafa Iesu fa tai tele li tai au o wa foi ngā luenga i o tō malu le nei tai au fai tau le alofo le tua a o summarizing ale ngā luenga ti akono. That's all God's love. Tai au manuia, soifu manuia, sok tina ia valo. Ia me se tina matua ia lise. We also have in the house tina ia Loretta. E no foi parampa le sangi mai lava. Maua le Avanoa le nei tai au to ia sia lana e kālesia. Ai meisele, tina fo i atu o iwa lo wawa ai atu. O to uma, te mam tina mātutu o me tau siya. O me tau aveia i lumo le tua. Awai le tu umama ina. Le tau o lo o to sui fuoma le ola i le ngā luenga nei. Speak about God's love, people. That was there yesterday. That's battling for us today. Au le alofa lava le tau aveina le tātou tai au. O mai tau atu le ngā solongo le soifua ma le ola le kālesia, e tātou le whtāpai. Ai au ngā foi lunga upenga te whailangi ina ia o iloa ma māmala malama. E le tūlanga lo fola waid whale ma le ainga ma le tangata. Le tua i ovi inga ma ia tū maupele whanetanga. Au au manino lava mato le vai. O lo walofa, ua sili lava lea. Ai wha uau lea ngango le mori mau. Ai mei sei foi o tau whina ngalo wha ailo. Sei tea i le ngi le wha moe moe. Mo o te tau mona mea i a te ia. O le vi inga le i le tua. Le mata i sau o lau fiona fo i le laulolangi. Atua i ma le langi.
I lau sila le tua, o mai ana tu ma vai le fofuanga, I lona whata tianga. Ne e pua ina mai ai leo le mana vaola o lau fio, o na afu mai ai leo le tangata ina ia whai mapale alei. O le tangata lava lea le tua wa ifo to ele I lau fio le nei tai au. A waolo e mana vaina pe le ola I lo matu vai ma le whata uvaa. O le whalaunga I le nei tae au ma le tau ma au mai le tua o lau e ka le sia Samoa ma le lanolangi. O mātou ola I lau walofa. O mātou inu malia I lau whasoa. Whaaftailo le tau whimau le tua ma lau whaitau lau mata. I le vai ma o mātou se mangsana. Ai e Tali whaaliali mai lava I le alofa. Le alofa walawe ina le soifua ma le ola o lau whanau. Au le alofa lava leo o tui tāla ipui o lau whale. Se I mātou lu whale mai ai le au lava vi inga. Sa whata o tolia le tua. O tō whanga I le nāwa yaso e le I whaingo fie. Le whaitau atu fo I le mautala ngā vai le tua le urufafo ma le fo I mai. Le tali o le popua ngā ma le tali ti ngā o ta māma ti nāe o lava I whanau. Sa mātou mālosi ea wa ngā whati ai. Whaaftai whaasoa. Whaaftai lo walofa. Wa lango malui nai o mātou mawhatianga. Le nawa yaso le tua ne e whaupopoina le mea lofa le ola. O lo e whaatupuina pēr le nei ngā luenga. E ala I o mātou whanau ma whanau o whanau. Whaaftai le tu ese ina o I lātou le tua. Talo le tae ao lo o mālolosi ma manuia whailele. O lo o iau a au foi o mātou whanau iti. Le ola, le pepe, ne e whai mea lofa mai ai le nei maftanga. Whaaftai le tua, le mori mau o lau ta māti a kono I le nei tae au. O lo o tu mua I te tusa lau e ka le sia I lau tau singa. E oina mātou nofo wala manisi o tō tino o no fufuanga tau I ainga. O whiau ma ngā luenga ma le olo wa vala'au ina. Manino lava le tāofi le nei tae au. A wawa tau masuasua o mātou ipu I le oli ma le lotu wa wha ma le eina. I lau tau singa mamana I le soifua ma le ola. Whaaftai lo lawe eina o alo ma whanau mai le nawa yaso. Le sailinga o le poto ma le malama fa mai a le o le matau lava I a te oe. O le whaita toa le nao ma whauwhaunga. Mai tau atu fo I le tua le tapena ina o a mātou whanau I tutonu o whale mainga. E le o whaititi ai no mātou anganga wha malo. O longona ma manatu nauna la lafo e ala I o mātou tautalonga. Ai o lo titi whaitama le tua o leo wa fua mai. Tu atu I lato sa ili lo lato lumanai. A wase manuia malona saunga le mu. E tua iai ainga, no o mawhioanga, e o lava I lau e ka le sia. O le oti, e peo le emo le matalo na pai mai. Ai longona I le angango le whaftai wao le upumoni lava le tua o loo vala'au ina pea e lau wafio o au tangata. Le o loo saunga le mule nei lotu I lo walofa ma lo wanga le eo I lava lo iaina I tau ainga. Au le malai lava I o le Etena fau. Le lava la ola malolo ina. O awa fionga lo saili, ta pena ilo mātou mawhauwhau, whaalongo ina foi le ta inga o le anganga. Se o mea lofa fua I fua I o la wafio mo le tangata. Awa e mātou te le tunga mau le nei so I fuanga ma le laro langi o lo iai. Ai ta pena I mātou o walo malo e whaavavau. Le malo na saunia e lo walo pele o Iesu ke viso. O lena mātalatala ai fili o nono atanga. Ai meiso le saisaiti o pōpuanga. Ai lewa mātou mau ai le whaavavau. Ma le whaavavau atili lava le tua. O le langi. O le whaasino manga leo le au kewisianga. A o le langi. O lo malo le tua na tapena I lo waro pele o Iesu e ala I le whaotanga.
Na mātou talo lenei tae au tau ave le soifua ma le ola. Ua whaangasngasea le ola. O mai fo'i wa, whtai ai mai mātou. Whai asi na tūngā. Ua le ma whai tauina le tele. Ua le o Iesu tonga fiti. O ai eo le a mātou suru whai ai. Le mātou tuli vai i ati oe ta maa. Ele nā tiele mo maonga. Fia maua ni tau sanga mani aso stele. Ola mafuta, ola fia te tonu a inga mawhale. E o la vi lau ngaluenga. Hai le mawhaia le nei tūlanga ma le mo maonga. Pe a whaia e. Lo a fia o mātou tangata ma le malosi. I ngase tū ngā ma le whaingata. Le tuo le fo mai. Mātou sa ili mai i hati oe. Tangi tuli i au wha marolonga. Wha fo isia le ola, ma ia wha fua lewa le maftanga. Talo le to esea nisi o ta māmatina e o ia mātou whanau, ono tūlanga o tō whinga i tonu ainga, whiau mga luenga, e o lava i le vāenga au le nei malo tele i Amerika. Ta mā, saunia e lau fio se mālama i le mātou toi whio fōwhai. Talo i le lalolangi, mamana tua le ngase le tua. Wa, sa solo whaafi, sa sae masifo, e le whaingofia le mātou nofo mau inu ese. At talo le tu ia lave a ina mamalu pui le soifua, ina ia saunga le mu. A ia fuli tua e le nei leanga, wa fia isio mātou atunu sa moi sae masifo. Anga le leo na whainga malo, le lalolangi Atua mo na malo e fia. Ia tau au ina whai unga ma whilinga whai o e mo whai maulu ma taitai. Wha vai le alofa, ai a mai alo wami o tonu e wha foe ai a lato whilinga. Mana tua ma le alofa le lalolangi wa mawhatia, mate la ina sa ili se tō manga. Ngā lala le fia ai ma le fia hinu. Ta mā la vea ina le lato soifua, ma le whainga tāo lo oftai ai mai mātou. Mātou talo le tua, wha asoa ma le sa vali o le tala le leile ngato le nei fale, au pule laa ma fale tā pua i e fia o le lalo langi. Ia alu ma le mana una ia e lo wanganga, ma nino le mātou wha alongo tāo fi mau i o mātou fatu, a wale sa valinga o le leiva yasu sawa a mātalia. Mana tua le tōtelo le kale sio o le mawhauna awai. O ani tūlanga le maalo fia le tua. E leo se mātou ngā luengo le sa ili ma le suesue. Ai mātou tatalo matuli loaina i lato i lau file mu mau whaamanuianga. Le lau ai, le tawalungo le nei sauninga. Ta pena ma saunia fina ngalo mau mātou loto. I nei alanga tatau wai le mātou wola. A wale tali ngā sua le tua i lau tino ma le toto. Le mātou tatalo le tua mo lau whaamanuia le ekalesia. I ona vaenga. Folau ma lau fio. Tau au ina le whaamoemoe. Ta pasa ina lo mātou wala. We ask not only to be forgiven, but teach us about the redemptive act that was shown on the cross. It doesn't go unnoticed, God, what you've done for us. But let it be known in our hearts, in our minds, in our souls, where our salvation erected from. It was through your unconditional love, which you sacrificed your one and only, so we may have life and have it in its abundance. On that note, teach us how to live life. Handle it with care. It's fragile because we are here today. Who knows what tomorrow brings? Let our lives be grounded and founded in you, O God. We cannot go astray. Neither will be lost, for that you will never forsake us,
because of that covenantal act that you have provided for us in Jesus Christ our Lord and our Savior. Bless these homes. Bless the lives that are sitting in these pews. Bless not only our todays, but grant us our tomorrows as well. O le ifonga ta mangalo, mea wo se sema vai mga sala i lenei nuu, Samoa ma le lalolangi Atua, ma moli le angango le whaaloalo. Ai tō maia lau pule, le pule na whaailo i le sātauro. O le na tunga maule ilo ailo alo pele, ai le na tō ngang, la langa mai ai le siri ese o lau fio, mai le oti ma le tunga mau. I lona tō tu, o le ua whaavavau ai le wha moe moe. O le ma, e whaatasi e matatalo lilo, ane tangata, mātou tu whaatasi le angango le whaaloalo, ai mamoli atu le suafo Iesu Kiriso, o le mātou li ima le whaola. Amene. Se laus fulmarfa, se laus fulmarfa, o le viinga i le tua.
pese. Malo le Fonga. O le whaitauino le tusipaia. Tusifilfilia mai le whengenga tuai. Tusai foai ma le ngā luenga le tusi whaitawaso le ekalesia. Ia, o le perfecta ia Isaia fast fun matonu. O le a tātou whaitau whilaflaf wai mai le whaiupu mamua. Se ia o atu le whaiupu e fitu. Our Old Testament passage is found in the prophet of Isaiah, chapter 43. We will read responsively from verses 1 to verse 7, but we will be reading it from our Samoan Bible. For those who don't have a Samoan Bible, follow along in your Bibles, whatever you have. O upu whaamawhanawhana, the comforting words of God for his chosen nation of Israel. Whaafonga mai le awhionga paia o le tua. A o lenei, o loo whaapeona whita lai mai o le alii. O le na whaia oe, Iako poe, mana whaia oe, Israel ue, au le fefe. A wā ua o whaatawina oe. Ua o vala'auina oe, I lou lava I ngoa, e whaia oe mo'u. A wā o a'u o le ali'i lo watua, o le paia o Israelu, lo whaola, na ua vatua ai kopito e whai mautongiola, o Etiope, Masepa, e sui ai oe. O le fefe, a wā o te iati oe. O te amaia lau whanau mai sasae, o te whaapotopotoina foi o tau mai sisifo. Ma le whai upu e fitu. O I lanto uma wa ingoa I lo ingoa, na o whaia ia vi ia ia, na o ngau sia ma o le tusi o le autam whai. Le matai o le nā mai le whenga inga whau le mata au po e fitu, ai o le ato e amata le tā whaitau mai le whai upo se funu ma le tonu, se I o atu le luas funu. Our Christian Endeavor book for us today, the Gospel of St. Matthew, chapter 7, verses 13 to verse 20. Yet once again, we will read responsibly from our Samoan translation. I o tau watu I le whaitatoa vāpiapi, a wā e vātele le whaitatoa, e lau tele fo I le ala, e tau watu I le mālaia, e to tele fo I lātou, o e ui atuai. I o tau ma perfeta pepelo, o e o mai ate o tau I ofu ma moe, a o tonu o loko whaeagi lava I lātou. E whapea foi la au lelei taitasi ma fua mai I fua lelei. A o le la au leanga e fua mai I fua leanga. Whaitau se o le luas fulu. Mo la au mai le fua mai I fua lelei. E tai a ia ma la foina I lefi. O lea foi o tau te leo ai I lātou I o lātou fua. Le tua o le to mai o lou lava mata I sauna fōfua ai le langi ma le lalolangi, ai au mai alo wanganga whaupenga ina I mātou I le māramalama. Tā au fi mau ai upu fola fola ma whaalongoina le nei tai hao,
ai ia taula ia le vi inga tu mau ia te oe nei se io le whaavavau lava. Amene. O le tātou masani, e wa alua le ngā luenga wha le au tamawhai. O lea, e le tele stala. Ai o le atu o atu le Avanoa le mamalu le mafutanga tina. Le tina o le ngā luenga, ai mei sei foi le pa ia o lo o tau mafutanga. O lo o tau Avanoa le nei. We are marching. Love of time. Yeah. Tu atu le lima o le whātālofa. I le nei tu la. Ne ho i taimi o le tātou sauninga pe o na masani ai. O le tātou whafowina. E o whaalofa atu ai ma whātālofa atu ai le pa i o le mawhitanga tina. I le suafa manu malo le tātou ali o Iesu Keriso. Le ao le kalesia. Wa malo soifua sopolia i le alofa le mawai o le atua. Wa tātou au lia mai ai. Lenei masina lona lua. O le tātou sāwalinga i le tausanga fou. Mātou te whaafitai. Ma whaatalofa atu ai lau sunga i le taitai. Ia e meise fo i le mamalu o le tātou sauninga nei. E le i titi se anganga whaafitai. O na o le aua. Maua pea le Avanoa e whaawau ai. Le anganga e mātou te moli mau ai. Ia Iesu Keriso malona anga lelei. Ia e ala fo i le nei sauninga tā ua. O le tātou wola. Tau mawhai mo le atua. Ai a mātou te lei moli mau ai e tusai ma le
Mata upu whaatulanga ina o lenei aso. E mua lava. Ona fia whaafauina. Le mafutanga. Ale mafutanga atina ma le ali. Ona ua whaale tonu. Ona i mātou le mafutanga anga sala. Mātou o se mafutanga e tumu il whaalonga tāma le mautonu. Ai mātou te fia. Whai ai le mātou whaafowina. I le nei tūla. O le te lona foi. Ua tū ma mau atu. E le mawhaia ona te pā e ona mata i le langi. A ua pōpolo na whatawhata. Ua whapea atu. Le atu ai. Ia e alofa mai a te au. O le tangata anga sala. Ua iai foi ma le mātou pese. Wha mausali ai le mātou whaafowina i le nei tae au. Lad whailaunga. E iai aso e tuto ai. E iai fo I aso e lia ina ai mea uma ua tuto ina. O le nei o langa ma nei soifuanga. E tofua ma tae au ma mea tupu ai. Whamai le tato matua o le nei tae au. Maua lea il mātai o lona mta upu e fitu, whai upu e sful valu. E le mawhai la au le lei o na fua mai fua leanga. E le mawhai fo I la au leanga o na fua mai fua le lei. A good tree can't produce bad fruit, and a bad tree can't produce good fruit. O ihu ia la unga fa umi a Iesu il maunga. Ua vase aile laina I le fua le lei, ma fua leanga.
La ke riso. E le fe sopo ai me ia e lua. E te fili I fua lelei, ma le fua e le anga. A whai o lea, e tā ua tele lau filinga. E tolu ni mau o loo whaatulanga ina I le tusi o le whaafawina I le nei tae au. O le manga mua, o le ale mana o le whai whaatoanga. Lua, o whea tonu lava e ola le leia I le whatu. Ma le mau tolu, manga tolu. Ai se awa fua mai ai fua leanga. Ai wa filia le mau lona lua. E whai lea ma mau e moli mau ai le mafutanga tina ma alo teine. I le nei tae au. To e whaafonga. O whea tonu ai e ola ai. E ola le leia I le whatu. E iei le whatsai tā mua o whaingoa ina lato malmalu. O le whaitotoa vāpiapi. Ai foi upu o le pese wa masani ei tātou. E whapea upu. O le awala e valalua. A e savali. Ea. A one I e to e te paitua. O le ala wa saunoa sa o Iesu. I le ala il malo e whaavavau. Ma le maalaia e whaavavau. Pai mailani saunoanga. E lau tele le ala e tau atu I le maalaia. E lau ititi fo I le ala. E tau atu I le ola. E lua whaitutoa. O le whaitutoa vāpiapi. Ma le whaitutoa tele. Lua fo I awala. O le awala vāpiapi. Ma le awala lau tele. Lua itu a inga tangata. O le tangata e toa tele. Ia ma tangata toa laiti. E lua tau nuunga. O le ola ma le maalaia. E lua fo I tu a inga fua. O fua le lei ma fua e leanga. Tu ulai le atua le whaatoanga ia a tamu ma ewa e ola ai. Ai wha o so e ngata. Ina ia a ai le fua o la au. Filinga wa se ona o le wha mawalunga. Ma wato I lalo ai. Tofo ina umai tātou. I tātou filinga I whai. Mātou mo le mau atu. Tu sai man ta upu nei tai au. Mafutanga. So e ane o tūtu spaia. Tofaeono ta upu tolu sefulu. Wai upu sefulu iwa. Tofaeono tolu sefulu. Wai upu sefulu iwa. A maua. Whaitau. Iosua ta upu lua sefulu wha. Wai upu sefulu lima. Iosua ta upu lua sefulu wha. Wai upu sefulu lima. A whai ua maua. Whaitau. Mua tupu ta upu sefulu valu. Wai upu lua sefulu tasi. Mua tupu
ta upus valu, fai upoluas futas. A fai ua maua, fai tau. Pietot. Natu e lua. A fai o lea li o lea tua ia. Ia o tau munbuli atu ia te ia. Ai a fai o paala. Ia o tau munbuli atu ia te ia. Male Yeremia, ta pulus futasi, foi upoe valu. Yeremia, ta pulus futasi, foi upoe valu. A fai wamaua, fai tau mai. Atia o tau luma le ala o leola. Filfilinga, choices, esse iolo na tāua. O te whaasoa pēa i le neim tā upua wā. O loo whesasi ia I pēa I tātou, ia tātou filfilinga. The choices that we make. O le uputu sa o ala tāiao. E te manuia, ma e le lei I au filfilinga. Ai, e te whaale tonu foi, ma e mālaia I au filfilinga. E iai taimi e, whai ia tā filfilinga. E ti ngā lava on tātou I loa e le tonu masao. Ai whai pia. Ai whawhetai le atua I lon tuu Avanoa. Ma le upu moni lava. Ua le toe whaingofie le o langa. Brothers and sisters, and all the children today, our Christian endeavors reminds us on how important our choices are each and every day. We live in a world full of temptation. And the choices that we make can either make us or break us. So choose wisely. Boys and girls, whanau, make wise decisions. Put God in the center of all the choices that you make. May you all be blessed, now and forevermore. Whai maile fsili le mau o matou filfilia. O whea tonu ae o la lelei e le fatu. O I tātou uma o fatu o toto ina I le tō vine a le atua. E toto ina ma le anganga ia fua maini fua lelei. Mafutanga e le nei tae au. Ia tātou tū mau ma filfili le atua. A wae fua mai ai ia I tātou. Le alofa, oli oli, filemu, o le onusai, mata alofa, o le anga lelei, o le wha maoni, ma le anga malu, ma le lenga o ia. Fua ia o le anganga o le alofa o le atua. Ia manuia ma ola ola lelei le fatu, pe a whaavae matu mau I le atua. Manuia tele tatou sauninga, manuia fo I le malu le ekalesia, le sunga fo I le taitai, I le nei tae au. Ai o mātou te fia pese fo I. E wha mausalia atili ai le mātou mau o le nei tae au. Iesu o le vine moli, auaunaga tatou. Sway. Oi tatou, o Iesu o le loko. Na fio Iesu I le langi, ai tua o lenei lalo langi ma le polo. Ia o Tofaeono.
Ailao pele, Ailao pele, Ailao pele, Ailao pele, ia e mana tua ole awa, la e valalua, a e savali awanei eto te paitua. Ailao pele, Ailao pele, Ailao pele, o Iesu e ole awala la lua a e savali awan e to e te paitua. Ele swafa Iesu, ameni. E apa atu whaatasi mai o tau au. Whaino le angango le whaamaloma le whaafutai le mafutanga tina. O te manatu o le launga fo ina le aso. E le to e whaasilia se whaamtalanga. Ai na ona fono whaapi ono o le tusi whaita waso le ekalesia e pupu lava mawhauwhaunga. O filia le whaupumomua mai le perfecta Isaia whaasfun maritolu. Whaapelo na whaitauina a o lenei. O loo whaapelo na whetalai mai o le li. O le na whaia oe Iakopoe, ma na whaia oe Israelue. O le fefe. A wawa o whaatauina oe. Wa o vala'auina oe I lou lava ingoa. E whaia oe mo. Let this verse resonate in your hearts that I have selected to be our text for this morning. Isaiah 43:1 says that, but now, O Jacob, just listen to the Lord who created you. O Israel, the one who formed you says, do not be afraid, for I have ransomed you. I have called you by your name, and you are mine. Olau mataupu. Whaapelo na manatu autu. Le tua tu Avanoa. A God of many chances. I'm a living testimony to that theme. Because God has granted me a lot of chances. Wa fia Avanoa wa tu atu ile tua ilo soifuma leola. Just how many chances that we can count that God has given over our lives, our decision making, lena for maya ilato. I can only say wa o le mfaitawina ma o le lo fa visenga le mawavanoa wa tu ina mai le tua moa. But I will praise him until my time is up because of those chances. He's a God of not only second, third, fourth, fifth, how many chances? Ele uma o Avanoa tau auaunaga mai ele tua mo oe mau. Isaia. Le tusi whaitau ma le tatu matua o lo palasi le vaenga lo nalua I le vaenga leo le Isaia, le tutor Isaiah that is. It came from a time frame le teimi o le pupuangatia. Le teimi o whatawhea I le no I Papelonia. There was no hope alive. There was no light in sight. Mai o le teimi o le poisa. For my le circumference, I may say foi le papui pui. For my was solo ilalo a o le malu malu I tonu Jerusalema ua susungu inga. Le o ngā tonu le mu le o le whamoe le no o le tua. Israel ua tātia e peo le mutia e taia le la, for my ua mangu. Le no o le tua for my ua le aise whamoe o la. A wow, leo ta whea leo to ta whau. Our passage this morning is about a God of many chances, people.
It's a message of comfort. It's a message of redemption. And the assurance from God to his people, Israel, and to us today, promising his presence and protection through our sufferings, affirming our identity to his own, and promising a future restoration. You're in your dark times. I face my dark times too. But I just want you to reassure, because this is what the story states for us today. No matter how dark it may be, God will never forsake you. See, because when God builds a covenant, whether you accept it or believe it or know it or not, we are a part of his covenant. But when God establishes a covenant, it's eternal. It's everlasting. God declares that he has redeemed them. He not only redeemed them, but he called them by name. And he claims them as his own, promising that he will be with them in those waters, the rivers and the fires, ensuring that they won't drown, overflow, or burn, because he is their Holy One and Savior, even giving other nations as ransom for them. O le fe'au le taiau, fe'au le perfecta, o le fe'au fa'amafanafana, o upu fa'alotutele, o upu timai mo Israelu. But that is a message for us today too. Stop discouraging others, but rather uplift, build people around us, encourage them, comfort them, reassure them. Just like how God is there for them, you too will be there for them too as well. O po le whaolatanga, o po e whaolototonga, e toi a fua mailo wha moe moe o te whea Israelu, le nuu na vala'auina le tua e lato te osi whea ngainga, o le wheau mo le Israelu le wangalo le tua. See, that's the unfortunate part about the story. Israel has forgotten God. How many times have you forgotten God? How many times that you don't remember God? But that's what took place in this story. Yes, we may forget God, but he will never forget us. Fe'au mo Israelu le wangalo le tua, au le toe wha'amanatuina, i o lato manatua le tua le na vala'auina i lato. We can hide, we can run, but we can never leave the radar of God. E tuli lava oe. You may think that you're fighting alone, but trust me, God is fighting on your behalf. Just give in, submit, release, and feel the redemptive power of God. Teimi o le pongisa, e fo mea sulu ia i le malamalamo le fe'au, fa'aola totonga le tua malona nuu filia. Le ua fetalai le tua e ala atu ia Isaia, se no au whaia oe ia kopo. No au whaia oe Israelu, au wala le fefe. E atua tu valea. I made the creation. I am the creator. And you're worried about this? I made the sun, I made everything, the light and the day. I split the seas. And you're worried about this? I am your maker. Don't forget that. I even bought you. Wa o fa'atauina oe, wa o vala'auina oe, I lou lava ingoa e whai oe mo. O lono winga, o le wheau wha'alotutele le mo Israelu. A ina te tupu pe whea ma pupua ngā i ati i lato. I o tō manatua le tua na vala'auina o tō. Never forget where you were rooted from, Israel. O ia na te laweina ma whaolaina o tō mai whaingata e whea ngai la o tō sāwaringa.
O le winga leo le upu a e sopo I atu I le vai. Mai e le lo fia oe. Mai a e savali tu tonu le afi. Mai e le muai oe. That's like magic. How can that be? But see, it's God doing the impossible. Mai e le susungu inga foi oe le mamu mai o le afi. O le ato le tua la vea I o le tua ma fola o na au ina I te pena ma te poe mai oe. A o le whai longa o whaafita auli e tupu pe le tā sāwalinga. Lo whaamatala e ia le. E whaamatala me ia o le pa ia ma le mamalu sitinesi o le tua. E au lava na tau ave le tangata. O me uma wa whaia le tangata I le swafo le li. I tātou whai ma le mautino I e whai le ma o na viinga. Wa uma le launga. Let me just go to these important words. O upu le tua I tua Avanoa. If you think you're at the end, think again. If you think that you have been blocked, sangai ma le fita ma le whaingo fie, to sila mai le tua mana upu ia. O upu whatama, ma upu whatina, pēr ona se sele whanau. Whamaia, o le whewhe. E a ule o whaatawina oe. O vala'auina oe I lo ingoa, e whai foi oe mo. O le whaatawina, o le tutongina, o le whamangaluina. They have been redeemed from their sins and they have been forgiven. That's what it means that you have been purchased. O le vala'au, the name calling. O le vala'auina o le ingoa. O le amana ia. E le ia tangata vale na fausia le tua. E tā ua uma tangata le sila le tua. E whapena fo I lau sila ma lau vaai. Amana ia uma tangata. Wa amana ia le tua le tangata ni e whapea lava. E le iloa le tua oe. O le matua le ai lava. E sila fia lenei le tua tangata uma. O le ingole na vala'auina I le tua lona nuu o Iakopo. O le na suia mai ai le Israelu lea. A wa foi o Iakopo Abramo Isaako o au ngata mai le no si fe ngai le tua mai le amatanga. O le o fo mai e fai o tou mo nuu. A o au e fai mo o tou tua. O le vala'auina le tua o Israelu. E le fa vai temi. Pe fai nei ai umatai au. But it's forever. Tu se lawa po le ale fa mau mawai o I tatou. E tu mau pele tu o le whengainga. A winga I o le tua e tatou te whātua tua ma tali tonu iai. Po le a lava le tatou whale tonu. Po a fo I lava le tatou le ustai. O le a fo o winga le anga tatou te whaia I aso ma te mi uma. E tu mau lava le wha malu le alofa lave ai ma le alofa tausi o le tua mo I tatou. A wafo I o le tua e tua Avanoa. E a oe mau e wha le tonu ma le ranolangi. E whamai e mau papale pele tua ni I o pongi, le whengainga na I o sia maia. O le vai ma le afi pe o na tā ua le tusi whaitau, that's nature. Think about it. O malosi wha natura ia afta ia I ma le tangata, le se malosi ma se pao le tangata, na te tineia. Ai whamai ha, e le lo fia o e le vai. Fo mai ele susungu inga foi o epe mangu sua foi I le tala li o le afi. I have bought you. Wa o whaatawina oe. Le mamalue le au fia, ai meise le fonga mai o Samoa I lunga o pena te whailangi. Le tua whai Avanoa. Le tua ua whai Avanoa. To oto atu I nai lau whaitalia. Ai toi sila to toa. A wai le au mau Avanoa. O tu ina mai le tua mo tatou. O le toi Avanoa lava le na mai le tua. O le na awina mai ailo na alo pele to tasi.
Se toi wha manatu ia te oi ma wha mausali ia te au. Whea ngainga. Mai wa iau fo ina mai ai, ma fo ina mai ai lo na alo pele. Ia au walawa ne i whano stasio i tatou. A ia tatou maua le olo ma maua atiri ai lava. Le Avanoa e tatou le liu ma wha wau le ola. Le Avanoa tatou te le liu ma wha wau le ngā luenga. Ma wha lau tele lona misiona. E peo na iei le tatou e kalesia. Au ina pelo o tau finangalo. Maua pele ta aufi ma le manatu. I le wha soa mai o le tua. I ma malu, ma paia o Avanoa. Mo tuu Avanoa mai e le tua mo i ta ua. Se lau fitu sifun marvalu. Se lau fitu sifun marvalu. O le pese o saunia.
Sei tātou te talo. Lau fio le mātou o lo puni matangi. E mapu lava le tu o apa au alofa. Au le ala sa ili fo ilea i le nei tu la, ile i alo feiva. Au wā le tali ngā sua le tu o mo le nei tai au. Toma, mātou mua i whaatu ese. So atu le angango ai, matangi sio a au wha mangalo. Ia wha mangalo ina le mātou vai ma le mātou le lava. Ia wha whawina i mātou i le mutumuti vale o lo walofa. Ni alanga tatau i mātou i le maulungo le nei wha aloalo. O lea wau pēa i le malai le tu o le wha atu sapa ia o lau fio. E ale i le tino ma le toto, sakala meta, pa ia mamalu. Le mātou tatalo le tu awina mai le mātou sosoani sili. Wha upenga ina i mātou i le angango o lau fio. A wale wha moe moe le nei tai au. Wha pa ia i lau au whainga luenga tutofi. Wha pa ia le tua i le elemeni wala a wha ungaina. Wha pa ia fo i ma wha manuia i lātou le atalia. Mātou whaia ma le whai tete. Ai wha lango lango i le swafo Iesu ke riso le ola. La mātou i fonga. Amene. O awa onga lava ia le apostolo a wale sakala meta pa ia o le tātou atua. Whamai lea lava aso na whaalata inai le atali o le tangata. O na ia, tā ngofi ai lea i le areto, ma si itia i o lātou luma, mua i tatalo i le whaafutai, ma lana wholanga whamai, o lo tino le nei o tofi e whai masui o tau. Ia tātou whaia le nei mea ma whaamanatunga i a te ia i asa uma tātou te aiai. Mai ale tau mawhitanga na ia whaaliwa i lea reipu, sa whapenana si ilangi le whaafutai ma le whaamalo, o na ia saunoa i lea o reipu le nei, o le ipu o le whengainga. Ina ia toi o sia i le mawhitanga, ia o manu noa ma masofa, ia ono le tangata whailoto. Te ufatu le tino mo le toto, sakala meta pa ia o le tua whamai, o aso uma tātou te aiai, o aso uma tātou te whainuai, e tātou whaamanatu ina pēr, lona maliu se ia toia fio mai. O lea wo tau sila mai, mo mai ana ta pena le mamalu i lātou ia. Ai sa, si i le tua le angango le whaafutai, i lea lava wha le aso, o le a whapena fo ina tātou moli whataulanga. O le a reto, o le a saunoa ina e le sunga ti akono i atu i tele. O le wainga, ia o le a saunoa ina le sunga ti akono i atu ngiola. Au ina mai o tau loto, tu whaatasi mo mātou tangata, ai tātou whaitaulanga i le tua e ala le tatalo. Tino,
ale whaafutai. Na ia tango ai leo da aweto masitia i o lato luma o lo tino lenei. O lo tino lenei wa tofi e whai masui o tou.
Ia tātou whai lenei mea ma whaamanatunga i a te ia. Talia ma le tā nganga whaafutai i le tua. Le alofo le tua. Na uina mai ailo na alo pele. Ina ia te fono mo sia le whengainga. Le toto pa ia o le ri. E ma mama ma ngalo e o tātou vaivainga. Talia ma le anganga whaafutai. E pa ia mamalu sirisiri eseo e tama. Pua ina o mātou loto, mai le taele o mātou fatu le anganga o le whaafutai. Auaunaga whaamalia ina le ngā lala o lau whanau. Na mātou o mai na i autu pupu ina le vai ma lo mātou le lava. Ia auaunaga i le whaamoe le nei vai aso malo na māsina fau. I le mātou tau whitulinga le tu e le larolangi, ia matulanga o lo iai.
Whaaftai ta mā mo le whaongaina, whaaftai mo le manatu mai, a te talo le tua ia malutia le soifua I lātou ma mātou uma, a o mātou whaawawina le ngā ruenga o lau wafio. Manatua ma le alofa le tele o le mawhaiuna awai, ia whaape nāno o atu le tua o au whaamanuianga mo I lātou. Hao I mātou ma le whaasilinga malosi. Mātou o foto tuli I lau wafio. A wale fe au ma le ngā ruenga o I o mātou ruma. Ono Iesu Keriso le ali o leola, wa mātou whaaftai atuai. Amene. Ula I mai whamole. O le awhai o le sauninga le pese se lau toru sifun martonu. O le viinga o saunia le tatou Aofa'i pese.
matua o whaiva o la ua whio wa manuia ma saonga le muai pēr le tangata. Ai le tu umamaina i la mātou talitali, ia i meise ai foi o le talia ina o au wha manuianga. O le tu lai tama, o le oto e ofu atu se vaenga. O le tala le lei o la ua whio, ia Tofaeono e tele o na whatu ainga. O le fia o ngā lea ma le tautua. Alo whangia matalia le nei taulanga o tapena ma saunia e lau whanau. Whapa ia. Ia, a wala mai aiso lātou manuia. Ono Iesu wa lātou aila mātou whainga taulanga. Amene. God is good. God is good. Ai le I moli mai luma le kaunanga. Loi kuol palang. Sa whao o mai lang sile. Langa le leo le kua. Oh, Swafford Malo, Douglas. Welcome, Douglas. Thank you for joining us today. Thank you. Ele malamat palang ili fa Samoa. Ale nganga le kua mol. Mai e ka fea pulu le vai. E se e fo il kuangal. Au le lofo le kua ku mau fa va. Le anka ko mori mawinga le ka au ngi. Fa mai ngā maka le wha moe lo ngā lava manguia. Ai ka kongu fo i le ka aufi. E whai ui lo ngā lava vi inga. Ngei maso umai o le whavau lava. Na whea se kala le ngei kula le aso. Na wale whawhonganga Samoa le afi o mai le atunu. Tupu mai la inga lotu le atua lenei taeau. Whamalo whaftai. Whaftai le au ai mai. Nungo peau le ea mese nungo nge kaiau. Ia lewa. Ke le kua no lava vi inga ma ngā luenga. Kai kunga nge kaiau. Ia whamalo whamalos. O le vi ngaia ku mau le kua. Ngei maso uma. E vere leo vai a fes kaukalanga. Moli le ngang whafkai o lungu. Ia I lau sunga ko inga, ia wale ngā luenga whikai kunga ia I le ngei aso. A wale ngulok, ia mese Samoa, ia wale kuamano lava whingalo. Te ngakale, moli o le whiau ka ua, ia mese San Kalametu pa ia, sa alwhaiva ia I le ngei aso, mā lo whawhikai. Kalo pēr ngu, ia maualo malosi. Ku mau foi lo au lei. Ia, kai malolo inga fai. E mau le mau keli. Whaolo inga pele kua. Ia walang whiau mlanga luenga. E ngaka le kalesia, e pulenga, e mkanga luenga ma le kalesia wa. Ia wa Samoa mau kanga. Ia lo fongia le kua. Ia I pele lua malosi. Kingo fasisili le ngang. Ia wal ngā luenga lo whenga iai. A whkai ka kongu wha malosi le ngei asu. Ia wā whaiva whenga iai le ngei asu sapaki. Ngai folfolanga mon ka kongu. Ia whamole mole. Ia lo vai peale ka ko fale ngir whalipa ia. Ia lo kele lava ia. Pulole malole. Ia mkausami o lo ka mawhai kongu ka ko fale. Whamole mole ia lo iei whelema. Whaonga inga ia wā ia. Kausami, whalenge kausami whalenganga. Ia luale kaukalanga, pasisilanga mo ki a Kongo la sa sau whamulimole, e o whiwhais whonkanga ki a Kongo, ia wale ka ko ngā luenga whar ki a Kongo. Ia, e sosoaku whaimlenganga mo lalo, pa ior ka ko ngulok, e ngaka ia Etena fou, ia welo loku mai, o lo fia update ka ko risi wha i ka ko kelfongi,
Ia wafso ko inga male ngā luenga whatki a konga ala ia sisinga. E lea ia whao o mai ki a kongo po laulau a whongo. Ia kongu mela pia whai usui. Ko he update ka korisi man whalwalo manguia sa nginga ka whakai. Anga whaftai, whapopole, whaftai kono kai tai. Wa fol tātou sauninga lenei tai au whamarono sai. Tula ia tua tātou forfolanga mo lenei aso. Ia mas foi o tātou la fonga. O le tausinga ngā ruenga. Mo le nei foi masina. Ma marolo to ina tala lima se lau tāla. O launga tupola lua se lau tāla. Malai whao se olo osa. Tolu se lau tāla. Mapusua sa uvao lua se lau tāla. Pio pau ulu lima se lau tāla. E te whono po te mamai ono se lau tāla. O ne tau talatu lua se lau tāla. Ia auto lua vasa lua se lau tāla. Tia li sue ono se lau lima se furu tāla. Mo moniua tongiola lua se lau tāla. Pulega Tofaeono lua se lau tāla. Ai inga whai mea so o Tofaeono tolu se lau tāla. Lua tasi tuitele lua se lau tāla. To iwa tuinei se lau lima se furu tāla. Tinaya flora apsia se lau tāla. Kerak singa tango se lau lima se furu tāla. Taya opo Ripley lua se lau tāla. Maiava Rose Frimaono lua se lau tāla. Chaplain Samaleato Frimaono e lua se lau tāla. Daina Lotu Frimaono lua se lau tāla. Forealofa Frimaono se lau tāla. Loretta Slade se lau tāla. Moi Fiaseu se lau tāla. Victoria Tofaeono se lau lua se furu tāla. Janela Siaopo. Sani Siaopo se lau tāla. Tise whangu se lau tāla, whiroi tu mua maluia e lua se lau tāla, tātou tina ia lise tau oa se lau tāla, Sak tau oa lima se fulu tāla, Jane Teniseli se lau tāla, Matt Martina lima se fulu tāla, ole au whae o tātou alofo re nei tai au mora tau singa ngā ruenga, ono afe lima se lau fitu se fulu tāla. Ono afe lima se lau fitu se fulu tāla tātou sene. Tamanga luenga, sunga toina lua se lau lima se fulu tāla, Toni Nautala se lau tāla, Walango tupola lima se fulu tāla, Malai whao se olo osa lima se fulu tāla, Mapusua sa uvao lima se fulu tāla. Ia pa ulu lua se fulu lima tāla, se falasa li tai au, lima se fulu tāla, o ne tau talatu lua se fulu tāla, tu iau to lua vasa, wha se fulu tāla, moani ua, tongiola lua se fulu tāla, ing whai mea soo, Tofaeono lima se fulu tāla. Lua tasi tui tele lua se fulu tāla, kani singa tango lua se fulu tāla, te romi sa le fua, lua se fulu tāla, ta iau pa Ripley, lua se fulu lima tāla, ta iau Amua, Tofaeono lua se fulu tāla. Tinanga luenga, Doris Tofaeono lima se fulu tāla, Chaplain Samaleato, wha se fulu tāla, Taina Lotu Frimaono lima se fulu tāla, Forealofa Frimaono lua se fulu tāla. Marongo leo lima tāla, Lile Vanu lua vasa lima tāla, Malani lua vasa lima tāla, Manatua le lii lua vasa lima tāla. Moi Fiaseu lua se fulu tāla, Whatupunuu, ma le peai Tofaeono lima se fulu tāla, Whaftai, Ailao M Tofaeono lua se fulu tāla. Victoria Tofaeono tolu se fulu tāla, Vise Tofaeono lua se fulu tāla. Tanela Siaopo Pepiui se fulu tāla, Sani Siaopo se fulu tāla. Tina ngā miwhanga lua se fulu tāla, tina ia lise tau oa lua se fulu tāla, Lupe Whanga lima tāla, Tiura Tofaeono lima tāla, Lao numero tolu Tofaeono lima tāla, Pito Tofaeono lima tāla, Jules Tofaeono lima tāla, Paufia Tofaeono lima tāla, Ivory Tofaeono lima tāla, Aitofi Tofaeono lima tāla, Maria Fauateas fulu tāla, Teniseli lua se fulu tāla, Whaftai,
Larry Tuyala whaaftai, Larry Tuyala whaasfutala, ma le awha'i o tātou sene lenei tai au tasi le afe tolu se lau. Tasi le afe tolu se lau tātou sene. Tātou taulanga o le tamatoina, lau Tofaeono lua se lau tāla, ma lai whao si olo osa, 5 tāla, o le tau talatu, 2 tāla, kere singatango, 5 tāla, Ailao Junior, Tofaeono 5 tāla. Tātou taulanga o le nei asos, tolu se lau fitu se furu tāla, lau leo, le aso sa na te atu i tua la suru fitu, ma wale varu su 5 tāla, ma le aso nafi, 2 suru 4 tāla, se lau fitu se furu iwa taulanga lau leo. Ya, na ngangor whaaftai, ma whaamaloli, ma whoa, i le fwe ua, to ia lau tina ia whanga, 2 se lau tāla, ma tau singo ngā ruenga, mo le alofa whaaftai tele, ma wale au whaingo le alofa, ono afe, fitu se lau, fitu se furu tāla. Ya, le nganga lau, o mai fo in masino nga lua, ai lava ele. Sangi mai o le 5 foa, tātou ngā luenga, ia maisi no yo tātou tau ainga o lo, mai moa mai te lunga o penga ma, tātou tāpua i pēri tātou wharsā, i lea sā, ma lea sā, e o fo i lea masina, ia sa tia pēleanga le lei, ia lofa ma leanga le lei o le tua le 5 foa, whaaftai tele mo le, Foa i wā tau singon ngā luenga wa whengai mo tātou mātua, ia o tātou sene i o sā uma a mā lo whaafitai. O le taulanga o oli mai, o le taulanga tele, ia lo ia i pēr le Avanoa, tātou taulanga tele, whamau popo ia me, ia matua tu sanga la ingam tā whale, ina ia tautua ngā, ia maisi o le la whonga le taulanga, tautua nā tātou taulanga tele o oli mai, e le lei ana la talata atu, ia ua ei fo se maa o tātia, ia ua le whainga taulanga le ka le sia nei tausanga. O le whono le ka le sia mo le masina le nei, ia o le saru mnai, o tua nār tātou ngā luenga, tātou le mafuta mo le te whono, ia e whatau nuu per tātou whontanga, nana o leo o ia ngai ngā luenga i o whatatia o le, tātou wholaunga mo le nei tausanga, i le lei lavana, whaosol tātou sā awa ia, sa iringa o le nei tausanga fufuanga, ia o tātou anga iatu mo ngā ruanga amata, nei tausanga. O le whaamuri mari tātou e kale sia na 5 minuta e esim tāupu vave lava le fia talanoa tātou tamā ia ma lau, ia na tātou tā pere 5 minuta whaamuri mole. Na o atu leo te tia kono ngā ruenga tono wharsā, tau tua nāle, whaamamaina o tātou ngā ruenga, nai moisi o tātou hao. O nei, whangasora i pēre ka le sia. O lea sā, po las tōna e urumanai, o lea a wai maile ka le sia mārua, tātou whontanga fōle, tau sanga malawa ntanga ruenga Amerika. Mārua e whaime fo ine tātou wharsā, ma tātou hao. Tau tua nā ma tātou snack bar ma le tātou e kāle sia e whaamamā tātou mkuka tulou nei e lei lava le au ai mai o tātou mālo ia au lo moni mawina mātango fio tono tātou hao tau tua nā ia tātou malawa o tātou ngaluenga whaito tele ia e mase fwere whaamaina o tātou lotoa ia uana i o tātou usolo ases mai ia pau ia mo tā upu e fia Pala ulo atu, ia e nisim tā upu, ia wha mautu atu tātou tamā, ia manuia ia. E nei aso, fua whangaro tōra sa pati o le ri, ia o marolo atu whaftai. Le mamanu le ka le sia, ia e nei le imoa se tātou mawhtanga e whailo, ai a tonu o tau whaafonga mo tau sira tangai. O mea na whaia le tua. Na tātou tāngi sia se tātou sosani a wāra ngā luenga whaapese. Ai le na tali whaaliali mai le tua. O ngā luenga ia. O ngā luenga vi ia i le tua le ortangata. Ia o tātou whaipese le nā whailo mai o tau au tu whaatasi. I le anganga fia fia.
o leo ia ile tina Talavou le ia iva ia o ia o le whiangai ma le tātou ngā ruenga whaapese. I le malea whaaftaitele le au whaipese whaamatungo whiema le whaatoa ina le tātou tāpua inga. A wā foi o tau siu fonga ia i mei sei foi o le teimi na whaamaumau ia fiafi o lo whai e le ngā ruenga ia o le tatalo le kānesia sanga whaamanuia. Ia whaamanuia tele mo le senga la wasafo whaaftaitele. Mamoli atu foi le whaamaloma le whaaftai le mamalu le ainga ti akono. A wā le whaatūlanga le lei o le tātou whale. Ia i mese le lau ailea. O le o imata lea o la auto o aunanga i le tua. Sakala meta lea. E lea watu e le whaamalo asima lo tō mamalu. Ia i ngā luenga le lei o lo tō whaia. Titonu mawhafo le tātou ngā luenga. O lo mōli mawina. Le tō le tū tamala i o tō whaiva. Na ngona i fo i le anganga fia ma le anganga whaangetia. E mātu ua le tātou mawhitanga i le vaiaso nei. Ono le malanga o le maliwa le wharitua tua ina pensione. Ia e whaia i Alaska, o le mātu ua ai. Ia le tātou mawhitanga le vaiaso nei, wa umana swala upole ma le au whai ngā luenga. Ia e lātou te aia le tātou ngā luenga a o mātu ua i tātou. O una amata ana le lale ngā luenga wha le au ngā sa. E se fo i le mali whaaftai lau sunga le taitai o le aonga sao, me se fo i le vasenga o le ainga whai aonga, ia awale ngā luenga mātungo fia peona iai, o le tatalo, o le whaiwhi au malona to lua, ia pāpā aviloa, ia tū maua i nāma whaupopoi nisi le lei atili. A maea, leo sau no atu le whailau tusi, e ka le sia na o le 5 minute, e fia maua, a watu ai nei longona mo le nei vaitau, ia e me se fo i tūla. A mai le tātou swala upule, ia o nālo whaiwai lea le mawhitanga tina, ia o tō sauninga pēna masani ai. O le aso sā luas funma le lua, e le leile no whauta mai ai le kālesia, ia o le aso sā foi le nae, e amata i foi le ngā luenga wha Family Sunday. A o le aso luas funma le lua, ia o le tātou tofi le nā. Le olo o tātou mafuta ma le lau mua le sunga le whai waso, ia Zak Tauoa. O lo i tātou whale nei, ia o le alo e whaasino o le tātou tina matua ia lise, ia vi ia le tua o le toi tausanga ma le semester, ia i lona tau mwhai atu i titonu le lau mua. Ia e le i tu oa i tātou le aso luas fun maratonu, ia ui eise mamanatu maratina, ia o le tātou o Tali. O whanau maalo ia le kālesia, ia le leile nofo tāpena mai ai le kālesia le aso luas fun malerua, ia o le tātou tofi le nā i le sunga i le laumua, le sunga i le whai waso. O le sātou whai le au whai ngā ruenga, e le tu maina o le tauta pena ina, le soifua wha lea nganga o le tātou mawhitanga. Ia o lewa tō wha iai le au whai ngā ruenga i whai au mawao, o le amata nei le fiafi leono. Leono le fiafi o le tātou aonga tuspaia. Ia o le aonga tuspaia foi a fia uma, mai a le pepe se i o le tangata matua, ia o lo maua le Avanoa, e tātou whaasoa, wha le angangai, wha le tala le lei, wha a fionga pa ia le tua, i le afiafi ana nei wha mole, ia o le wha tala ulatu le nā i lo uto mamalu, ia, wha malosi, wha matuu mai tātou wha naupe o le mawhai mai, ai o le mātou wha tāru sanga le nā. O asu sao whai ngā tauranga, o umana whaatatia i a tauranga whaapitoa o le ekalesia a wāfo whanga wha le tausanga. Ai lau leito te whaitaulanga lava i aso umma. E le mawhai na ngalo i a te otou i a le mawhatau waa o lo o tātou mafuta. E whaapitoa la mo urua i aso sāpati i masina i a o tau whaia lava mwhaatino i aso umma o le tātou mafutanga. E le tu ungungu ina foi le mafutanga. Ia wale wha moe moe ma le maulungo le nei aso ma la o tau la fonga. Vea ilo leo whai masui ilo to lua. Ia e wha ilo atu aina maanganga le wha maloma le wha aftaitele. Le se leni pa ia, le se leni mamalu, au le se leni au ngā e tua i ai o tau. Ai leo o tau a au mafola, a wai ma ua ma le ainga.
E le whaingofie, ai mātalia ma le anganga wha maulalo i le tua, ma mawhai taulanga i le tua ta mā, sila mai. O ani ala te whinangalo me e sila fia e au ngāmo i latou, ia whapena Tali foi tau mai i lau lava whaasopa ia. Wale ngata i le so, ia ai lo whapena na anga le lei mai, i aso whaipea. E le tu whaaleilonga foi di tina ia na au mi malo na anga le lei se leni na fo ia mo i maua, i le nawa i aso mawai, whapea foi di whanetua di ti a kono teitai di tina ia fei, whaaftaina manatu mai, ia mūla au tau taulanga, wale ngata i le lofa au le sene ma le taulanga tele, ia wale ma whaitauina, au lo tau auaunaga lava le i le tua e au le galuega a o manuia e tali whaitau mai a wale whaamoemoe. Anga le le tua le nei vai aso, whaaftaitele le ngato matai lotu, a o tatu ainga whaupopo, ma ainga siasi ma aue le whaalongo nisi o suafa, ia vi ia le tua saustemio le ato i taliu, to e foi atu i ainga ma fale ma whanau, o le titalo whaipea le nei e kalesia, e iai le anga le leima le file mu o le tua mo o to uma. Ia ai whaamuli mai le kalesia pe a maia, au le au whai uina le tātou tāpo inga le titalo. Ia tu mau mai ai mātou ma lau whanau uma le larolangi, le manuia ma le file mu o le tua le mātou tama, le rofa sa ili o Iesu ke riso le li ma le whaola, a o le maftanga whaipea ma lau lava anga pa ia, nei taeao se i o lava i le whaavavau lava, amene.